tangbai je media ni through tui nai tongai tinini o sini bubagrani asema sal oleh mani o tinini pangano tini sinoro Mohanpur tai ya korjola bisino kaini bisino tini sengoro thansake thumsak denai o pandano seng tini luazika tinini pandabatang oma hinangkha je bubagra seno saklaikia je bini birthday je asema sauno tongangku rang puisa ro oro extend khayawoi celebration khayawoi cake ro rayawoi sengman khanga ke je borok ko tabako je pandemic second wave choli tongo oro belai khono kemung jingjang nang je borno subadin chaka abno ro je naitong ro nu khana nobar halok belai khono thangnayo asike sini wate waka kubang borok tabu ore por ngajak nok nu khong baksa baijak sugyang tongaika borno kisa subadin hinga tai je covid ni je o jora pandemic ko rang puisa aji manya borok borni samung nu kisa ke bial ngi tonga borno subadin hinga aboni source ni singtini o mahino sini o duita bisini loa jumung bai sengora sini koroksa dipramo kani sengkrak samkame poddes ni sai jumung bai sengora 120 jona no saina harka je sugya pura berisi korok kubino kemung jengjal plajak borno seng reson je nangmani kisi seng borno subaka cerai rongno je boy khata kolom borno seng tini bagnai abon kare seng asuk tang batang gebangma seng je nahar tomna seng tini khailia jeto sing rang kuisan nobo sing kisa nasi ke je mansak sing obon tisu baka tai sing ansai ni je sini o duita bisio tongnai sinai nongnai okar sakar nobo sing tini o pandan bising tike borom yafarka tamah mule ama hikeno singwan sugo je bubagram ni aseman sale bising ke sing khansang manana so khansa tan bagai nang sing sini je naharmu sini tipra do pane naharmu omne je greta tipralen sing juda ke sini hano nango je obobo kaisa bini activities ni sing wan sugo abon bagai sing asai tumu sing sini narka ge lukoro ge je tini phaija gora 120 jona phaija gorno sing je sing mansak ya phanai porni o samung kisia sing thatilaja abon kare boro pando phai bangma sini o duita bisini tapu musong phai sopajak borno bagai sing tini manya kono kisia sing samung loajika tamah male asema sallo to sing je sugyaro ini ngimana sing khatisa sari kono bono subana ne amai kaje sini ini nahar mo duita bisio so angop heyo khako je lukoro nai tongne norko inspiring thang obo kaise inspiration je ini bubagarani sauno okota sauno rogini somo hai tang tang nau so norok bo singbo joto no mai nang nang thang bising salbo nang nang thang omsunang koina inga ga hai pai thog obo nani ko kusarmu joto no thangsa ngi tong nang thang asli nargani ko ka pai kana ron bagai tibrama thai blok thang bubagar ayo blok thang ga dat ke bolen dakin semai